ta mlepan fameo onum pupuzi Cheutanye chau peyum ta lafken engu fachi ke lafken uri pinita wikameo eta mlepan fachan de uchan kon tu bekepa fin fachi lafken e mo finta waluta wonet chali kunwan chali afinta gen lafken lafken shem leiman lafken cha lafken wache andalei mentaman angin tu lafken andalei mentame yang kawang kukuramu lafken cha lafken shem limi ngay kuf lafken cha ngay kuf lafken shem ngelum kofe cha ngelum kofe shem limi beran kemi tami tromo nakum kemi tami yau wano cha yau wano shem Buskum tu mapukimi, orang tu mapukimi meliam tamongen. Macam tu tahu cakon tu ni payu, saya minta cari payu. Dan ni kemel kaliam ta mapu, kemel kaliam ta nelfon kom. Musyai tu kuno ayu, rempel kuno ayu bini. Rempel kuno ayu, fei. Salut. Pesyam kuno ayu kia fuita cakui. Pesham kuno ayu. Ya. Tefa pesham kuno ayu piu kia fui. Ya, pesham, es decir, Salud. sírvase, ¿no es cierto? Incline el codo un poquito, sería esa la idea, ¿ya? Ley, ya, en general en la sociedad mapuche y en la cultura mapuche, cuando dos amigos se encuentran o cuando hay un encuentro familiar, siempre se toma un poco de mudai. Hoy día hablamos también de Winca Mudai, las dos cosas se toman. ¿Para qué vamos a negar, verdad, Peñi? Feliz, Peñi. Pero nosotros aquí estamos tomando un Mudai especial, ¿verdad? Que de alguna manera esperamos que nos haga hablar, nos haga cantar, porque queremos hablar un poquito de la música mapuche, ¿ya? A veces la gente dice la música mapuche es un poco monótona. Pero si uno escucha cualquier tipo de canción del mundo Winca, yo diría que son tan monótonos como la música mapuche, siempre como el mismo ritmo, ¿verdad? En cambio, yo creo que en el ámbito de la música mapuche nosotros podemos encontrar distintos ritmos, también como distintos momentos o espacios donde hay canciones que se cantan en esa ocasión y otro tipo de canto en otra ocasión, algo así, ¿no es cierto, Peña? Feliz, Meleita, el cantun. Uifike che, chinta insta que cheyem, chuchu, cucu, lacu, cherki, chao, yuke ka, Peñi, unen. El canto que fui un belen mo sumu ayekan sumu belen mo niyatun meo take palin meo rukan meo luun meo hasta wakin que fui el cantun chique mushai tu chi puso mo chique pillo mushai tu chi buen chupu peñi el canto que fui un welu feiti el cantun ve ayun mu yemai piuke ayun mu ayu piu ke ayu foro long ko kom feit pai tigul welu tfache ul kantun kungu inaru mengen muka feit tapuma puche ko ifi tun tenchi waranga tpantumu inaru me maputa ni sungun kolofta ni sungun kota ni sungun unyem tani sungun kulin tani sungun Fei inaru meigan afam kaigan fei el cantun reken entuigan fei mechi we fiya ket fachi el cantun fei mu feita puma pucheta ni kimen meo fei afken no ingen fei mu feita meleita ayun el cantun ayu glei pupeni ayu glei pulamien fei el cantui ayun el cantun kam le yafken el cantun wenyang ken el cantun le Trana ke nungen mu, kunyifal ke nungen mu, kunyifal el cantun, fe kamele. Kamele, ayun el cantun, kinye wachawan tuango el chafamo, fe sakelun el cantun,
el canto le ngay ti el chato mo chunge chinya ini ngen chunge chinya pukin tu ngen kom fe el canto le ngay fe ti el chato mo ka yo o fe o ma yo ni tumu ka el canto mo yo tumu ka mele el cantun pinmal tun el cantun pinmal tun el cantun kamle fe ti el cantun yamekan pinel kui voi futa kui fi yamekan pu shekeche mekenya afoman mekenya marken el cantun mani marke el cantun mani yal suwe ngen poncho makuin ni mika meke el cantun mani ni mika pe ngen aful ka meke petu aful kai tani fu ngen wa kun yeple el cantun mani ni fu ni kemetual ni keme asail kemetuai mi asai mi rangi chengelo rangi chengalo mi kom chai pini ni el cantun mani ni aful kan fu pu en tu pu chao ka el canto meke rau fe ngen el canto ngen man shun meo ke chama shun ka ngen el canto yo ke fingen kui fe nyo chinge yume amun mutpanto fe nyami nye welai ti el canto fe fantastic panto muta el canto welai ki nye imten fe ple shege chef ta ke chekim lu el canto kamle feiti la yelul mu feiti amul pejun el cantun mangi feiti la alwe amualo fachan tengah amuaimi fachan tengah kama punge aimi pulchen mawe mapunge to aimi no melaf jani to aimi kome amun muaimi pingi el cantun mani nganti la amul pejun el cantun kamle tayul el cantun fe puso mo fe miliatun meu fe tayul el canto le fi mapu enu mapu kai fu enu mapu kien wanglen unyel fe talkan ko meliwe chun mapu am fe el canto igen tayul el canto kamle piantun el canto piantun fe pumachi pulong ko kinye ke pungen ping fe purun meu rukan meu fe piantu le igen fe meli tayekan purun tat Meci tablete foi kui vi peni confeita ci come che romo. Na come sumui mi peni fe lei sumutati inche newe inche kimlan kim nielan chumuechi el canto kenche nielan come con voz como dice el buena voz, pero yo diría una característica especial del canto mapuche hasta el día de hoy, el canto original, es que es un tipo de canto que siempre brota del corazón y se improvisa, ¿verdad? Esta capacidad de improvisar canto en el mundo mapuche se ha ido perdiendo, ¿ya? Así como se ha ido perdiendo la cultura, así como se ha ido perdiendo también el amor a la tierra, así como se ha ido perdiendo las creencias mapuche, de alguna manera también se va perdiendo el canto.
Florencio hizo prácticamente un resumen de varios tipos de canciones, ¿ya? Ahora vamos a profundizar un poquito más en qué situación y cuál suele ser el contenido de estas canciones de acuerdo a la situación. Por ejemplo, un tipo de canción que expresa alegría cuando uno se encuentra con un amigo, con un familiar, en una reunión, en un palín, por ejemplo, en un chaguán, en una convivencia, ya en un huachipantu, por ejemplo, que son situaciones de convivencia donde uno puede manifestar abiertamente su contento, ¿no es cierto?, su alegría. Ese tipo de canto, dijo usted, Peñi, que se llama Ayiwen el Cantún. ¿Cómo sería un Ayiwen el Cantún, Peñi? Shempiapui, Fechi el Cantún. Felipe ni feita melita el cantun pipeyunga Felipe walufita chul cantun ta kamelita ni kumeta ni kamanyal feita chul cantun ta refeme chul cantun no chipalu ta piu kemeo chipalu ta che mongen mu piu kemo chipalu ta payemeo com feita tpai fei mu feita kemea muita tfachi ul fei mu feita betu melita en shintain kamai me afil, ¿no? Entonces, como usted mencionaba, Peñi, el cantún, hay uno en el cantún, por ejemplo, en el chaúl, se escucha, hemos escuchado, o uno puede cantar, entonces, en el chaúl, por ejemplo, le fei pia fui che Fachandu, Chautu yin nga po penyi, chautu yin nga pulangin. Fachandu, Kinyewun nga maletu yin po penyi, kinyewun nga maletu yin pulangin. Kinyeman ko wameo, Kinye bangko un meu chali yau tu yin penyi ngene lamene ngene ka kinye ya el meu kinye chanya ya el meu misha yau tu yin ipangento me ke tu yin penyi ngene lamene ngene fangechi fele ke hui ngai bufta ke cheyem Tunten chinga chibanto meu Ei munga fachantu Kinyewun nga maletuin Kinya yiwen meu tautuin nga pupenyi Kinyetsa yiwen mo tautuin nga pulangin Mari penyi Mari langin Mari penyi Pipiyel tuin nga Mongelen mo piuke penyi Ese es un cantón de Chaúl, de Ayiwen. Bueno, Kamley Yazkun el Cantún, ¿ya? El Yazkun el Cantún puede surgir en un momento de tristeza, como por ejemplo, ¿verdad? La muerte de un amigo, de un ser querido, de un familiar, o la enfermedad también de un amigo, ¿no es cierto? Claro. Distinto, un ser humano padece, sufre de diferentes formas, sufre de dolor, de tristeza. Pues. Entonces también hay el cantón, pues. Uno que se le muere la familia, otro que se siente pobre, muchas veces también, bueno, en toda la cultura, creo que la cultura también existe la marginación sobre una persona pobre que no tiene familia, o los niños chicos que son hijos de madre soltera, hace años ya atrás eran muy mal vistos en la comunidad, muy maltratados también, ¿no? Yeah. Se usaba ese término de Paraguay, de Puñifal, y servían famositos nomás por ahí, ¿no? Entonces, hoy día no, eso ha mejorado, hoy día los niños de madre soltera pasan a ser regalón desde los abuelos, ha cambiado mucho. Entonces, sí, hay cantos de esto. Usted dijo una palabrita en Huincazumun.
pobre. ¿Cuál es el sentido, antes de cantar, ¿no es cierto?, un canto de tristeza, ¿no es cierto?, un canto de duelo, pero igual, ¿cuál es el sentido de pobreza mapuche? ¿Ya? Porque cuando uno habla de pobreza, la pobreza es como carencia de lo material, ¿ya? Carencia de afecto puede ser también, ¿ya? Pero Sí, en el ámbito mapuche. Sí, en el ámbito mapuche la pobreza material o humana material como que no se ve, por lo menos yo no lo veo así, y mucha gente que yo he conversado tampoco no lo percibe, no se siente pobre, ¿ya? Sino la pobreza más en la pobreza espiritual o la pobreza, no sé si decir humana, que no tiene familia, por ejemplo, cuñifal. De ahí viene la palabra cuñifal, sería como pobreza, pero en lo humano, en lo espiritual, y la otra pobreza material. Pero sería más bien como desvalido, que no Sí. tiene protección, Claro, que no por tiene eso. protector, Claro, por ahí va. ¿no? Sin Sí, padre, sí, sin claro, alguien que vele claro, por él. Claro. Ese sería el pobre Claro, mapuche, ¿no? Es el pobre mapuche. ¿Ya? No es el pobre carente de lo material. Claro, ¿verdad? porque el mapuche nunca ha sido pobre. Ya. El mapuche antiguamente eran todo el men rico, con campos, miles de hectáreas de campo y todo, ¿no? Entonces O sea ahora que- lo empobrecieron después, bueno. O sea que no existe la palabra No existe pobreza. palabra pobre. Po. Pobre, el Claro, mapudungun. porque si queremos traducirlo, pobre en mapudungun no hay palabra, por eso no es que, Ya. sino cuñifal, Cuñifal. claro. Paraguay. Paraguay es la pobreza familiar. Ya. ¿Ya? Un poco eso. Entonces el cuñifal dice, cuñifal y el canto dice, aungen, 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 aungen. Nyakunye valga inte pupenye, menyakunye valga inte pulamngen, kishunga utalen tubachinga mabume. Niela vinga chau, niela vinga nyoke, niela vinga penyi, niela vinga namen, kishui talent wache mapomo. Benya wongi nganye piuke, benya ke fun, anda ke nganye kemayaen, penyi ngane. Jauh cikai ngamuan, jauh cikai ngamuan. Inama puan, inarupuan, pike voi nganye rakio. Welunga tuman, ante konye valien, tepache mapomo, penyi pinyol kantor, konye valien kantor. Ya. Ese sería un canto de tristeza. Tristeza, de emocional, de yatkun. Yazkun, ¿no es cierto? Yazkun. Kunyankun ul kantun, yatkun ul kantun. Kunifai. En todas las culturas se le canta al amor, ¿verdad? Como era una canción de amor, ¿no? Porque, como decíamos, el cantarle al amor es algo tan propio del ser humano, ¿no es cierto? En todas las culturas se da. Un canto, ¿cómo sería un canto de alguien que está enamorado, Peñi? Ai mi intengani piuke me male ai mi kai pipie vinya tani ai tai ai askindo ne pukinto ne tani asin gai tani ai intenge ai mi pipie vinya kai tani ai Ujamga ke noeli, ujamga ke noeli, ujamga ke noeli. Foi Maria pu achawai, peu me ke lepon meu, ei minge alu. Kakinye graneru, apolinga kachiyamo, ei minge alu, pipie vinga, tania yen kai tania yen. Uyetinga koyamento meu, tapelgole kai. Tapayukur, tabiamuam, pipie finga taniai, asquinto nievin, que decía un viejito, ¿no? Ya. Un viejito medio cachiporro, pues tenía harto pollo, le ofrecía pollo y un granero de trigo para usted, pues, así que no me desprecie. Ya. Y allí está el tapayo puro amarrado para llevarte. Ya. Ese era el caballo, ¿no es Claro, cierto? caballo. Caballo. Ya.
kauchu el me hafta kauchu inchenge ai mi pipie vinga el mefta kauchu yem akinto la eneo kakinto kuno eneo el mefta kauchu yem rupalu tipanto kai tipanto kinyera po meunga tabiega no to vin el mefta kauchu yem intenge ai mi pipi el fin el mefta kauchu yem wal mekin to eneo inche kai nga inche lapatun weda wendo meu malelayan pieneo nga el mefta kauchu yem rupalunga tipanto kinyera po meu tabiega no to vin Hey mi no anche, marito, pipieto vin, el nevata kau yo inakam kanoi, afkathoami, yo inakam kanoi, afkathoami, intele maichi, pipieto eneo, el nevata kau yang kena ingani kelyenyu, kemewentu yemerge, amulentun, pipinge tu ikai el mefta kaujo yem rupalunga te pantu layan ponyer ke peufana tu el mefta kaujo yem inche kai kinya kame afka di meu malen moton pikingate el canto no. Entonces se enamoró de una solterona y la solterona lo rechazó y lo miró de abajo arriba y ahí le dijo yo no voy a casarme con un hombre pobre, lleno de parche, porque antes usaba mucho parche, todos usaban pantalones parchados antes. Entonces la patún llama parche mapuche. La patún. La patún estaba en su mulela y viene un app. El mefta caucho, puede ser el me como una palabra rechazo. Entonces pasaron años y de repente lo encontró en el camino y ahí le pregunté, bueno, ¿y usted no era así? Pues yo soy. Y ahí suspiró en la galla y ahí dijo, lamentablemente se me fue un buen hombre. Pues. Y ya estaba vieja, ya todo, por eso pero, ahí pues que pegó funado y que nadie nos lo mira ahora. Y él en cambio tiene una buena afkasi. Buen afkasi. Ese tipo de canto se llamaría Pinmaltuwen, el cantón. Pinmaltuwen. Un poco por ahí va. Sí. Sí, un poco por ahí va. ¿Qué significaría así literalmente Pinmaltuwen el cantón? Pinmaltún es como en castellano es, ¿cómo diríamos? Echarse talla. Echarse talla a través del canto. Talla de repente y empezar. Cuando se tienen pica, se tienen rabia, entonces a través del cantún, o no pegarle, retarle, entonces a través del cantún se le decían muchas cosas, echarse talla, de mal gusto. Mi vieja contaba eso, que había una mujer ahí que era medio quiñeruca parece, decía ella, y esa una mujer era floja, no hilaba, no sabía hacer nada. Entonces la otra mujer era alentada, y entonces murió el hombre. Quedó viuda, la miel medio floja, esa quedó viuda. Entonces la otra le hizo en el cantún, dice en un rucán, y estaban ahí sentados juntos, y ahí que dijo la otra, como interpretándose, es que ella era la viuda. Y ahí que dijo, lantun, Kinyekame konye amulentun, lantun. Wala reke, inaldo lewo, ngama tuyawun. Kinyera nginyan tunga pananentun, tanisa kofu, makunya felem ngani, kemefem ngenem, afurginga lalen meu, anan ngani ngama yael, que le dijeron.
cuando no sabía hilar. Entonces, Ya. sí. Entonces la otra interpretó que ella era la viuda, que lloraba mucho como la guala. La guala es un pájaro de la laguna, ¿no? Ya. Que canta como llorar, parece. ¿Cuál sería eso? ¿Cómo sería en castellano la guala? ¿Qué Guala parece que se se llama. llama? Guala en Mapudungun, pues, Sí, ¿no? pero no sé cómo se llamará. Ya. Dicen que llora como gente. Ya. Guala en la laguna, en el río. Ah, Entonces guala es que hagan Piñante, panonante un año sacufu cuando no tenía ningún ovillo lana. Panonante un año sacufu era para hacerle manta a mi marido que se me Bien. fue y estaba todo lleno de araña, la lun, La, o sea, ya. bolilla, Ah, la lana. la lun turqui. Entonces era la talla para la otra. Ah, ya. Así decía mi mamá. Me mal tu el canto en que Bien. fu que no lo me decía. En Mapudungun, ¿verdad? Eso se llama Daqueluwen el Cantún. Zaquel bueno el cantón Zaqueluwen. piñi. Shemanchi Zaqueluwen, ¿qué significaría esa palabrita Zaqueluwen? De ahí vendrá Zaqui a fin. Podría ser afectivizarlo, podría ser shakin. Shakin significaría querido, pero la palabra zakelun está más o menos tirado como enamorarse. Ya, zakel, enamorarse, hablarle a la niña, eso es Ya. el zakel. Pero yo creo que tiene raíz del shakin y Ya. del quererse. El mapuche, tradicionalmente, Peñi, es muy enamoradizo, ¿no? Feleipo, Sí, Feleipo. Si el ser humano, el Chen dejó hombre y mujer para que se emparejaran. Ya. Ahí hablaríamos de la dualidad del Epuguen. De la complementariedad. Más encima se complementan, porque Ya. y en todo el aspecto de la vida, de la madre naturaleza, todo existe hombre y mujer, macho y hembra. Macho y hembra. Lo que existe en lo que nosotros vemos, incluso en la siembra, en la planta, también en el Guenomápula, ¿cómo llaman esto? Los astros, también el mapuche o los indígenas lo ven como el sol, como Huenchu, la luna como Mujer. Somo, mujer, y las diferentes estrellas, hombre y mujer. Y O sea que en el entonces fondo todo se lo- dualizan y se complementan lo masculino y lo femenino está presente en el universo. en el universo. En el universo. Como ¿verdad? en Mumley, como en Mumley. Ya. Fi mlen mo Huenchu, mlen mo Somo, fi mlen mo en, mlen yay, mlen peñeñ. Si no en fue re Huenchu, mlen fue ni la ya fue moven. Claro. O re Somo, mlen fue can la ya fue. Entonces, Ya. cómo se complementan. Así creó, así dejó y así ordenó el Chen, y eso el mapuche lo entendió perfectamente. Y por eso el mapuche, los jóvenes, antiguamente se enamoraban de la niña, y Zaquel que fui, Zaquel Somoy, y a través del cantún, Ya. en los guillatunes, en los palines, en los rucán, y en Ñuwiñún dicen que sabía, más antiguos dicen que había Ñuwiñún, la cosecha. Ñuwiñún. Ñuwiñún se cortaba la cabecita del trigo y la cebada se amontonaba en un patio, y ahí en la luna llena ahí conseguían niñas solteras para hacer el ñuwiñún con el pie, raspando el pie por el pulún para desgranar el trigo. Ya. ¿Ya? Y como venían puras niñas solteras, era una idea, yo creo que estaba pensado para eso también. Entonces, y ahí llegaban los jotes, diríamos, y los caninos. Y ahí se hacían quiñatos, tomados de la mano quiñatos, y los dos haciendo por amuleyo queña, y ahí una Zaquel gándolas, el Ya. joven, la niña, y con el pie refregando el trigo, toda Ya. la noche. Ya. Comían, mataban caballos, mudas, y todo había, era toda una fiesta. Y ahí salían los Zaquelún, Ahí se emparejaban, Ahí, diríamos. claro. Ahí seguramente salía, oye, este compromiso, se ponían de acuerdo después cuándo iba a ser el día que se iban a robar. Pues, Claro, claro. ¿verdad? Robar o la niña, bueno, comúnmente las mujeres mapuche eran muy respetuosos hacia los padres. Ellas tan fácil, yo creo que no decían al tiro y anda a buscarme, sino ahí Eli, Pecián, Shalin Entumián, Chaumu, creo que decían, porque eso es lo que se dice, ¿no? Antiguamente todas las niñas no seguían el hombre, sino lo iban a pedir, los viejos, dueño hijo,
iban a pedir a la niña que va a ser la esposa de su hijo, ¿no? Y Raras sí. veces se robaban. Bien, amigos televidentes, han escuchado distintos tipos de canciones que son parte de la cultura mapuche. La cultura mapuche históricamente y tradicionalmente es una cultura festiva, una cultura de la comida, de la convivencia, del encuentro. Florencio nos explicó y cantó canciones de alegría que en Mapuzungún se llaman Ayibun Vilcantún, canciones de tristeza que se llaman Yazkun Vilcantún, canciones de amor o de enamoramiento, Jaquelugun Vilcantún, y Pilmantún Vilcantún, que son canciones que sirven de alguna manera para echarse un poquito de talla a través de las canciones. Felei pu peñi pu lamngen con pu ganui, fente kunuain te fachi nutram, petu mulepe la fui fenchen pungu, welu fachantu fente amuaimuten, comeimen peu mangen kemeru peleimen, mongele lin ka semana, jueves santo meu, que chuora, nag pachiantu, ka peu keletuain, peu kayal.